चैनल असिबु नुक्सिबिदुना राशिफल ताबिरिबा सब्सक्राइबर सिंगबु अहानबमक्तदा इकोकनुना खुरुमजरी ngasi amuk sayol gi oiber rashifalda November gi tang 3 dagina November gi tang 8 phawbagi hafta gi oiber rashifal adu mayamda pathoksarakki ahan bagi rashi asidi mes rashi sayol asi mahai tamliba singi oina thoidokna mai pakani gyan tana wakhal khanba ngamgani buddhi loksing thokani isana tawriba karbar hena sakhatpa ngamgani miyamna adombu pamnagani nungai yai phagani isagi izzat laigani sel thungi phibam phagatgani sama seba amadi dana chingba tawgani adubu hiram khudimak chekshinna khudong thiba thoktanaba honabiyo mathangi rashi asina bris rashi sayol asi adom anauba thabak paibiganu hana tawramba thabak aduda yongna su paibagum wakhal ani longdana pungning sangna honabiyu isagi honajamalgi mahai phangba ngamgani miyoibagi minungsi haibadu laigani laitingi thabakta thawa yaugani anauba phijol hongani langphai chattuna tawba karbar hena sakhatkani ahal lamanna yadaba thabakti tawbiganu mathangi rashi asina mithun rashi sayol asi anauba phijol set chaw haiba lai nungai yai phaba matamni isagi dan tawningbagi wakhal pokani isada hana lairamba ariba laiman kokpa ngamgani lau singugi sinphamda laiba singsu kanagani isagi aningba apamba thungani haksang nungai gani pukning wakhal santi phangani lanthun lepsinba ngamgani laitin gi thabak pangthokani mathangi rashi asina karkat rashi sayol asi lengaki asaw sangsinga khangna sanabagi kanaba phangba ngamgadori isana tawriba sinphamduda thak wangkhatkani mina ikai khumnabigani mahi masing haibasu hengatkani isana honaruba kayada mai pakani ana ayek lairoi anauba sanga thengnagani laibak mapasu chungani nakal amaromda adombu yadaba kharana adombu krak yengsilakadori mathangi rashi asina singha rashi sayol asi adom izzat laina hingani hana mamangda lairamba wathok lanthok loisinba ngamgani angam athau singna su chanbigani thabak tawada mangal laigani isagi aningba apamba kaya thungani thaudaba amadi yathang piba ngambagi shakti laigani isada suning nomningba pokani thauna laigani miyamga tinaba yagani anauba gari tongo haibasu lai mingonda dan tawningani mathangi rashi asina kaina rashi sayol asi adom migi izzat sanman phangani isana isabusu thajagani sampati yonbagi senpham phangu haibalai punsigi hena phagatpa thabak tawba ngamgani aphaba marup mapang sing thengnagani nungaiba yumbal punsi amada laigani senthok lambi marang kaigani buddhi loksing hena saukhatkani mahi tambada mai pakani mahiroi singi academic career hena phagatkani mathangi rashi asina tula rashi sayol asi isana honabada mai pakani isana tawriba karbar hena saukhatkani mahi managi karbar tawsingna amukka hena sindong phangani yung kai palhauba yaba matangni marup mapang singa phaba mari leinagani haksang phagatkani case tawnabada sumai pakani thabak tawbada wakhal budi tagani adubu sopa ikaiba nangbagi phal lei irang kangani isagi pukning phathabiyu mathangi rashi asina brisak rashi sayol asi adongi damakti nungaiba yaba matang ama oidi competition da mai pakani sanaroi sing sanabada mating thokna sanaduna miyam hena masak khangbigani miga mungnabada su adona mai pakani yariba makhai thakki ahal singa khusamnaraga satpiyo sel tanbagi lamda hena saukhatpa ngamgani lau singu amadi phamna singbada sel thadabi yai madugi mahai choidana sagani mathangi rashi asina danu sayol asi adom thoidokna maram ahumda kanagadori lengaka mari leinaba thabak lalol itik amadi sel thunga mari leinaba thabak hariba ahum sini hiram sing asida tawrubada mai pa o haibagi phal chauna pi watsat wanonggi thabakta mai pakani karbar tawba singi manungda aru ahengi polam yonba low ingkhol amadi gariga mari leinaba thabak tawba singna amukka hena kanagani mathangi rashi asina makar rashi sayol asi adom khorirol gi thabak thauram singda
थवाई यावगनी थोइदोकना इसागी इखा थाबसिंगा लोइना तिनबा कानगनी सेल थुम पाइखटकनी इमुंग मनुंगी मियोइसिंगा अफबा मरी लेनगनी येकनबा माइथीबा पीबा ngamgani इथक थोंबसिंगनसु अदोमबु थागतपिगनी अदुमकु लम लापना चटलगा करबा तौबिगनु इसागी वंगांग सेक्शनबियु लोइनना मी मसक खंगना तिनबियु मथंगी राशि असिना कुंबा चयोल असि अदोम लाइबक फदौरी मीना पिरकपा खुदोल पोट फंगनी अना अयेकसु लेरोय मरुप मपांगसिंगा नुंगाइना लोइना तिनबा फंगनी इसागी फम हाइगतकनी महिरोइसिंगसु अवांगबा थाकी महिमसिंग तंबा यागनी मीना अदोमबु हेना पामनगनी पुकनिंग वखल मका लांगनी चाबा थकपदा इहाउदा हावगदबा मतमसु ओय अदुबु सथोक खतोकपदा अमदी थबक तौबदा सेक्शनबियु मथंगी अरोइबा राशि असिना मीन राशि चयोल असि थबक तौबदा माइ पाकदबा चयोलनी इसादा लेरंबा लाइना तिना फगतपसु ngamgani इसाना तौरिबा सिनफम अदुदा कानाबा फंगनी हक्सांग फगतकनी मीना अदोमबु इकाय खुमनबिगनी लाइबक मपासु चुंगनी सरकार की थबक तौबा ओइरबदी मथक थोंबसिंगना अदोमबु चानबिगनी अमदी कानाबा फंगबसु ngamgani इसा इसु फंगु हाइबसु लई लम तु कोइबा चटपा फंगनी चैनल असिबु सब्सक्राइब तौबिरंबा अमदी वीडियो असिबु लाइक तौबिरंबा कौबिगनु।